YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live, long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Long live! Long live! Long live, long live! Sir Animesh long live! Long live, long live! Sir Animesh long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Tulsighar RD block o deputation rwna. Nokno belai no hambai chini media takhuk songno, norok tini chwngno coverage khaima bai. Naidi omo deputation to thana 11 tarikh no chini bubagra ghosona khaikha Rajbari ni hwnwi. Sara Tripura o chini jara ADC village je block o chwng sara chini accord no twiwi chini tinta demand. Kaisa hwnkhe chini Tiprasa accord no rok thanai bubagra hunger strike khai phuru je accord Tripura je chukti wngmani abo kintu khaiya tongkha khe sulung tongkha, abono taratari khaina wngthung. Tai kaisa wngkha khe chini ADC village thanai 2016 o nirbachon wngmani, 2021 o ADC village nirbachon paithangkha thanai March ni 8 tarikh o. Kintu tini nai naikhe 2025 March 8 tarikh phai prai 4 bosor already nai thangkha. Tabo ADC village khaijaya kho. Kintu abono taratari tabo doi khainani bagwi abo kaisa demand. Tai kaisa hwnkhe norok 125 amendment bill. Abo to chini o Tripura simi ya sara North East no jara ADC amchaio. Abono taratari mane implement khaiwi chini Tiprasa hamkrai tabo nani bagwi abono bo ta khaijaya kho. O tinta demand no twino tini sara Tripura chini Tiprasa rok block o chwng tini or demand ko deputation khailai. No sudu Tripura Mothani ya. Tiprasa rokni, Tiprasa banchinani, thang thanani, aboni bagwi no chwng tini oro demand. O sir, khe ADC je election wngya tongmani je 4 bosor kamani, tam bagwi election wngya sir? Naidi, norok nukkhna, norok bo nukkhna, chwng to naidi thanai. Se ADC, Tripura Motha Bubagra dol ADC phaimani pore no March mas paithangkha. Agi no 2000 rogo pokta thanai, 2000 rogo kintu selected bai no, je vote wngya sa, ADC ni je selected khe rima bai no kintu nirbachon mane ADC village chalok. Chwng jaklai chini ADC government chwng thangmani pore, chwng jokhon chini ADC hapang hoite chwng chairman man khai rikha, kintu borok chini ADC ni je chairman member no mana chwng mani hinwi rajya sarkar saklai rikha. Saklai rimani pore borok vote da, vote khaina gosika, kunu phuru kaisa o corona ni, kunu phuru kaisa o bibhinno ni issue twiwi tabuk vote khaijakya. Norok nukha Tiprasa ni, chwng Tipra Motha rok to government o hapmani only matro 10 11 mas sikko. Chini jokhon Tripura chukti man pore se chwng bubagra BJP bai chwng sorkar government o habo. Abo chwng hapjakya kho. Hapyani karone abo borok khailiya tabuk chwng tak sorkar tongo, chwngbo sorkar tongo, Tripura Motha, IPFT, BJP. Chwng tin dolen tak sorkar. Kintu sorkar phano chini ADC tangwi taratari vote wngya. Chwng nukha ono general ba ono side o kintu jotono vote wng paio. Toma Nagar Panchayat, toma Panchayat, koidin swkang Panchayat vote wngkha. General o. Kintu chini ADC khe tang delay wng tongkha. Aboni bagwi no chwng government sanma tongo. Chini mo ADC village o taratari khaiwi chini je kam, je Tiprasa rok je manthai sokta elaka je unnoyon wngna tongmani abo taratari unnoyon khainani bagwi chwng dorna bagwi chaitok phaimani. Acha, tini deputation mani bo block ni bisingtwi norok borok rohornai mo? Mo to chini Tripura governor rok somnai. Ang tei kaisa sir je Sixth Schedule Amendment Bill ang tising khnakha, mai pai se chirokhe phailai phuru baksa chalu korte hobe se, chalu korte hobe bill pass khaina bagwi se bubagra. Hwnkhe do o bill pass khaikhe tamni bagwi bill pass khainani abo chaya de tong? Na, chini nogo to chaya kwrwi le, office ni matter. Kung jaga bo le wng tongmano. Abo ya sir, Sixth Schedule, 125th Amendment Bill. Abo chaya de tong? Na, abo to chaya nani kok ya. Abo no tar tar khai hini chwng tini to boro. Ang to dabi khailai. Sini musi. Ang kha Asrambari Block President, chini YTF District President Pushpin Debbarma, chini Khowai Zonal ni Chairman Bishu Debbarma, chini wngkoni district ni Binamala Debbarma, TWF ni President, tei yango Asrambari ni YTF ni President Sapir, chini yango Sub Zonal Chairman Tapos, chini yango Sub Zonal Chairman tei kisa Subhas, ani block ni Secretary chini Rajkumar. Hai khe chwng deputation rilai. Jabo jwngjal eba tamo manthai chwng maya wngkha, abono kisa norok swkang phiya surugwi thanai. Chwng nai chini VC election eba panchayat election chwng thanai 2016 wngmani, tarpore chini election wngliya. Wngyani karon tamo chwng wngya phano monitoring committee khaikhe chwng panchayat election ma tongo. Kintu elected wngya. Elected wngya, 16 wngna tongmani, 16 ni pore bwswk 21 wngna tongmani, kintu tini 21 lai 22, 23, 24 wng tongkha, kasu jora wngya. A wngyani bagwi chini bwswk osubida, jemon romdi chwng chini borokni jekunu manwi phaikha, wak phankha, pung phankha, tok phankha, rubber phankha, chwng o sujog subida rok chwng tini maya wngwi tongo. Aborokno manna bagwi no chwng tini chini o VC election wngnani belai khe nangkukgo. Chwng je man tongo kisa kisa, norok hoi tongkhe na tini Tipra Motha sorkar o tongo, BJP tei IPFT miliwi chwng sorkar tongo. Kintu chwng tini maya, tangwi maya, o VC election wngyani karon no chwng tini maya, hini ang norokno sana muchungo. Teibo tongo chini 125 Amendment Bill, ang kisa kisa sanai, ani ulo teibo sanai tongo, borok sukruk sato. Chwng 125 Amendment Bill wngkha khe chini ADC government, chini ADC haphang tabuk je sorkar tongni, chini oro sorkar ni power, rang puisa je chwng bebak no mannai, chini power barinai, abo wngkha chini 125 Amendment Bill tongo. Tei kaisa khe norok no chwng thanai o, chini hathai kotor eba Bormura o thanai bosor ni 2023 ni March mas ni 2 tarikh o chwng je hathai kotor kaisa achuklaikha, a somoi chini Tiprasa accord wngkha, chini India government, Tripura government, tei chini Tipra Motha khaiye chini Bubagra bising chwng a accord wngkha, a accord bo tabukbo implement khaijakya kho. Aboni bagwi chwng tini deputation rima kwlaio, chini a accord o tamo tong rok saimano, chini land power, political power, state power, kwbangma tongo, chini paanch soita tongo chini a dabi, a dabi rokno manna bagwi chwng tini chini o deputation rima chwng tini block ni bising twi khe, chini BDO ni bising twi khe, chwng abo governor no sanai, next time wngnai chini district bising twi khe, abo same khlai, abo pore wngya khe direct chini central level twi khe, chini governor no chwng deputation nai abo hai khe. Obo khe chini first step deputation je tini wngmani. Tei kaisa sanabo tongo, jemon di, chwng tabuk chini Tiprasa rok chwng uansuknai di, chwng aste aste chini borok chwng komorwi tongo. Chwng je somoi 2026 o chini delimitation khe chini upai tamo wngnai, o jinis no chwng uansukna nango, abono chwng no sana muchungnai. Chwng tabuk chini borok rok tamo, chwng CPM, IPFT, BJP, Congress hinwi chwng tongo, kintu abo ya. Chini naharmung chwng obo hai tongnai, chwng sajak komorwi thanai, kintu chwng tabuk komorjak. Delimitation khe tamo, chini gorona wngnai je somoi 26, o 26 o gorona wngnai chini borok, chwng aswk borok kom wngkha, chini ma kaisa chwng election o bwchanani, CPM Congress lainani, BJP hinani, Motha hinani, chwng kebo hinma glak jora, chini borok kom wngkha, aswk chwng election chwng ma bwchaya wngkhanai, aswk khe chini upai tamo wngnai. Abo ang tini nong bwskango kisa kok sana bising sana muchungo, chwng Tiprasa dara tongnai, chwng CPM, Congress, BJP, IPFT ta hini, chwng bukung bara simi chwng nai chini bubagra sama hai. Aboni bising twi no chwng tini samung khaikhe chwng sakha success wngnai hinwi ang sana muchungo. Chini manthai sokhe debo, chwng abo hai kheno mannai, chwng tini hino je ang bobo hai maya, bobo hai maya. Thik no manani, kintu joto no manani. Baksa baksa ang nongno tini sama khlaio. Tini baksa baksa rega khaina mung debo. Rega tongo le baksa bising meeting no huya. Kintu ang norokno tini sana muchungo, chwng tini o deputation damani samung khaiba. Chwng thinangni chini buphayung eba bahanajwk eba kaka mama joto bagwi na, joto bagwi chwng tini o deputation khaio, o deputation bagwi chwng tei chwng rega ya, rega hwnle chini teibo kotor kotor manthai. Chini je bwsani manthai rok, chini je power, political power, chini age kanun chumung, Chwng oborok bachini tongma nukni tabuk norok nukha, Rajbari thangkha, Rajbari bwskango sak baljak, thangni murti rijak. Rajbari chwng joto sai mano chini Tiprasa, chini rajani. Kintu a jaga chini rajani kaisa phano mangthok kwrwi. Sabo nai norok nukhai borok samni mangthok rijak. O buini dophani borok rok se, ang bumung twi khaliya, camera bisingo, norok naikhe norok nijin nungnai. Abo nugwi chini aborok manna bagwi se chwng chini o dabi rok khaima tongo. Aswk ang kok sanai, ani borok kwbang kok sanai tongo, aswk kok sanai ano norok thaka, jotono hambai, Bubagra ayuk tung, Tipra Motha ayuk tung, hambai.